Dyma ni yn cyrraedd uchafbwyntiau y cystadlu fan hyn yn y cylch Ceffylau. Pencampwriaeth y Brydiau Cymreig a Owen Rhys-Griffiths. Dyma breuddwyd rhan fwyaf o'r cystadleuwyr i'w gyrraedd y pwynt yma. Wel, yn wir, mae wedi bod yn dipyn o siwrne. Mae wedi bod yn cael y cystadleuaeth ddoi. Gyda ni'r adran A B y ddoi, a wedyn heddiw wedyn yr Y a'r D, a hefyd y rhanfryd Cymreig, sy'n cystadlu nawr am y Pencampwriaeth Gymreig i ddechrau. So, Pencampwr, y 4 adran yma fan hyn, ydych chi'n gweld tu ôl ni fan hyn, mae'r dipyn yma, mae'r Pencampwr yr adran A. Yn wir. Yr ec a'r D, wel, gan i weld fydd pob un yn cael cyfle i arddangos i hun yn unigol o flaen y beirniad. Wrth gwrs, y beirniad yw llywydd. Cynlywydd y Cymdeithas Betty French, Brydfa Forlan. Ac Betty French yn gymeriad a hanner o wen. Mae Betty yn dipyn o gymeriad, yn lli gweld fyna bod eitha lliwgar heddi gyda'i het. Ond yn fenyw brofiadol iawn, oedd hi'n dathlu 60 mlynedd o fagu merlod Cymreig eleni. Felly tipyn o brofiad ganddi. Ac wedi benadu tipyn yn ystod y flwyddyn diwetha hefyd fel llywydd Cymdeithas y merlod a'r cobiau Cymreig. Dyma ni Pencampwr yr adran ec, Carles Bobby Dazzler. Yn wir, Jordan Sainsbury a Charlotte Hill yw'r perchnogion o Fryste wedi gwerthu trwy'r arwerthiant wrth gwrs yn ddiweddar. Pencampwr yn adran y cobiau Cymreig. Casgob Welsh doll, a dal i fod yn symud cystal yn y Pencampwriaeth yma, Owen ac oedd hi yn gynharach. Mae hynny'n wir, mae wedi cael hwn yw'r trydydd dosbarth iddi nawr, wedi cael y dosbarth cyntaf sef yr Eboles, wedyn y Pencampwriaeth a nawr prif Pencampwriaeth Gymreig. Yr adran B. Craig Eleanor yn dangos ar ran Sandy Anderson. Yn wir, Thistledown a Thyn wedi ennill yn y sioe frenhinol fel Eboles eleni hefyd. Thistledown y Thini wedi creu argraff ar y beirniad y ddoi. A'r diwetha nawr o'r adran Cymreig, sef yr adran A, dyn lleol, Olan Afan, fawr, Dennis Price. Ac oedd hon yn edrych yn arbennig ddoi. Oedd hi'n dipyn o picture yn dod hi, Afan Ragdoll. Dennis yn Price, wrth gwrs, hen frydfa Afan. Dennis hefyd yn dipyn o diddordeb yn magu cwn defyd. O be fydd y drefn rwan, Owen? Byddwn ni nawr yn gweld y beirniad yn tynnu nhw mewn unrhyw rhestr. Bydd hi'n tynnu nhw mas wedyn, dethol nhw allan yn unigol. Ac wedyn yn gofyn iddyn nhw gwneud sioe unigol, oherwydd i'r beirniad dyma tro cyntaf i weld rhain. Ac wedyn, bydd hi'n gwneud penderfyniad ac yn coroni Pencampwr o'r Cymreig yn y sioe yma. Felly mynd o'r bach i'r mawr. Yr adran A, Penpella, yr adran B, y cobyn wedyn, a'r adran ec. A'r beirniad wedyn yn mynd gros cefn y Ceffylau, edrych ar ei coesau ôl. Ni'n nawr yn disgwyl gweld iddi tynnu nhw allan yn unigol. Bydd hi'n taflu golwg unigol arnyn nhw, edrych ar unrhyw endidau, edrych ar y symudiad. Ac wedyn ar y diwedd fydd hi'n gwneud penderfyniad ac yn tynnu ymlaen y Pencampwr o'r Cymreig, yr adran Gymreig yn y sioe. Carles Bobby Dazzler. Yr Eboles yma wedi costi dipyn o arian. Dros 4,000 yn y arwerthiant yn ddiweddar, rhyw fis yn ôl o bosib. Wedi magu yn Aberhonddu gan teulu Williams, Carles, ond yr eiddo bellach i Jordan Sainsbury a Charlotte Hill o Fryste. Edrych ar ei symudiad. Gwneud yn siŵr bod y ceffyl yn symud yn syth, edrych ar y traed yn fanwl iawn ar y coesau. Y boles yma'n dlws iawn, yn fenywedd iawn hefyd.
Wel, dyna'r 4 wedi wneud ei sioe. Ac un person fydd yn gallu penderfynu pwy fydd yn mynd a Pencampwriaeth a Ceffylau Cymreig a Betty French yw'r ddynes yna. Mae am nhw gyd gwynebu'r un ffordd. All show the paces now to our judge, Mrs. Betty French. This year, of course, all our champions in the Welsh Championship are actually foals. I won each respective breed champion without any yearling. Swclod yw'r lovely sight indeed. rhain i gyd yn gystadlu a Pencampwriaeth sydd yn arferol rili Owen, dyn ni fel arfer yn gwerau blwyddi yn y potes yn fan hyn. Mae hynny'n hollol wir, bosib fel arfer mae gyda rai blwyddi fwy o fantes. Wedi cael fwy amser i ddfedu ac wedi cael mwy amser i ymarfer hefyd dros y flwyddyn. Ond eleni, blwyddyn yr ebolion a'r ebolesu yw i. Wel, Betty French, cael golwg dros nhw. Mae'n ridiwr hynod brofiadol. And having just noticed as well, Wedi beirniadu dipyn dros y blynydde. That have come through to the champion. Pob un o'r arddangoswyr yn trio denu sylw'r y Ceffylau i'r ochr arall. Cael gweld nhw o safbwynt gwahanol. Gyda ti ffefryn, David? Wel, i fi, falle rhwng yr adran A a'r adran D. Mae hynny'n wir. Dwi'n meddwl bosib i'r adran A gwneud sioe arbennig iawn. Bosib bod i wedi cadw hun at ei gilydd yn well o dan y pwysau. Ond cewn ni weld. Ond bob un o'r anifeiliaid yma yn deilwng o ennill Pencampwriaeth a Ceffylau Cymreig yma yn y ffair eaf. Yr adran E wedi plesio bore yma, a hefyd yr adran B yn edrych yn hynod dda. Beirniad yn dychwelig at y steward, Ryan Llywelyn, gyda awdurdod wrth gwrs. Mae yna benderfyniad. Felly dyma ni, y foment fawr. The champion goes to the section A. Winner on the track here yesterday. Wel, Dennis Price yn ennill Pencampwriaeth y Ceffylau Cymreig yma yn y ffair eaf. A sioc iddo fo. Right. Oh, well done, man. Oh, I don't want to say anyway. But well, I couldn't shut you up yesterday, so... Pardon? I couldn't shut you up yesterday. Yeah. I just can't believe it as well. Dennis, Welsh champion here at the Winter Fair. Oh, it's unbelievable. It's just unbelievable. Well, you almost didn't come back today. I had to give you a poke yesterday to remind you. Yeah, I didn't realise. Well, I don't quite think this big. I don't suppose. So it's no, I can't believe it. Well, I think she's a firm favourite here with the crowd. You've got a very special filly here, and it is the best of bred, I got to say. And we hope to see a lot more of her. We'll see. Yeah, thank you. Diolch, Dennis. Thank you. I can go. Pencampwr a Ceffylau Cymreig. Dennis Price, Prydfa Afan. Ac wrth gwrs, ydych chi'n clywed o'r dorf yn enillydd boblogydd iawn. Afan Ragdoll. From here, locally in the Dennis Price, very proud moment, I'm sure. Followed, of course, by the Section D, the reserve champion.